Okay, so emadoda nini leli iculo lakho? Ngo-195 Yesu wena ngumhlobo. Ninzi uthixula ngalethu maninzi kodwa ke uYesu umhlobo yena uba kuba wayethandwa kakhulu lapha ekhaya. Ayintonga kamama. Nawo late naye. naye. Thanda kakhulu kankango nam ithi yanangu uyakuhlatyelelwa lo. Xa sidibene kuzoqala nokumsebenzi onjani. Ayisoze ingaculwa le ngoma. Ke sathanda zakudala. Yeah. Wena umhlobo womphefumulo lisakuwe ubona ba hayi ke ngoku ndiyaxelela yawo uyofika kwivesi yokugqibelela hlamba lenhliziyo njalo kodwa ubamba hayi kangibala laculo lazo word for word from verse 1 to verse number last. Okay, ngendlela alithandwa ngakhona. Okay, but ezinye izinto zixoxona bazenzeka azibina meaning ngilaxesha but ekukhuleni ufanele ba zinento entsha ezityalayo. Okay, it was not just an ordinary hymn. yeah. Kodwa xa uqala liba uba ne experience udibana nezanzwili zobomi. Wona okay ena ndawo yokubalekela inyengo. Okay, when you have him, have Jesus in your life. Yes. Xa uthi uYesu ngomhlobo. Yes. Ujonge izimeko odibana nazo ebomini uqonda ba really xa ujonge emva uthi by the way ndidlule kanjani. Ndifike kanjani apha. Yes. Kwezinye indawo uqonda ba bezimele bazindigiyile kodwa ke ukwazi udlula. Uthi indeed uYesu ngomhlobo.